الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Dapit ku pa tū ini laung ta. Ha waktu ini, na mabaya' kami magpahāti ha manga kataw-taymanghuran, amu in jimajaga sin programa sin Nidaul Islam, biya' manga awn problema tiyu'-tiyu' sambatan da sin bahasa Anggalis. Hati niya in kami ini mag-shutdown puas sin live ini. Karna' awn jimatu laung ta amu in bukun ta kabayaan, takdir sin Allah Subhanahu wa Ta'ala laung ta miyustak in transformer dayn di ha Amil's Tower. Sabab yadtu sa' kami humundung laung ta manga pila adlaw yaun. Insya Allah Ta'ala kalu maabut Albas susungun yan, hati niya maukab natu' da magbalik in programa natu'. So, laung ta puas sin live ini, insya Allah Ta'ala, na mag-shutdown kitaniyu sin programa natu', insya Allah Ta'ala. Ayaw man kamu biya' manga mag-inu-inu, sabab in yadtu bukun natu' tiyuud, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. In aku magpalugay, in guru natu', amu in dimihil katu' ha waktu ini pangadjian, amu in laung ta sugpat da sin pangadjian sin kitaniyu nakauna kiyarihil niya, insya Allah Ta'ala, na siya na in mamayta' katu'taniyu sin pangadjian natu', hitukbal ku kaniyu, wayruun na dugaing dayn sin guru natu' kalasahan, hi Shaykh Abdul Nasir Abdul Rahman, فليتفضل سيادته مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وأنعم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه وتمسك بدعوته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mahuli manga palanggungan namu', amu in masug tumaynghug sin pangadjian ha kabiyaksahan sin kamu, tumukbal na isab kami kaniyu ha dum ini. Hiyatud namu' mawn pa lawman sin pamaybay niyu in suwara Kawaun taniyu dayn ha kalam sin Mahasuchi Mahatinggi. Damikkiyan dayn ha hadith sin junjungan taniyu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Jari niya pangadjian taniyu ha dum ini, sugpat da sin pangadjian taniyu sin dum limabay. Amu in bunga atawa karayawan sin pag-iman. Bat sabab manga taymanghud ha agama Islam, kagunahan natu' ha masa natu' ini, dayn ha manga kagunahan natu' sarayaw-rayaw, sataud-taud, amuna in bunga sin pag-iman. In ayat pangadjian natu' ha dum ini, ayat ha Suratut Tawbah, ayat ka-71 pa ayat ka-72. Ha parman sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, بسم الله الرحمن الرحيم. والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله. Amu yadtu manga palanggungan namu' ha dum ini, hiyatud namu' mawn pa hadarat sin kamu, yan kamu ha pamaybay, pakaniya-pakaniya, hiyatud namu' mawn kaniyu in pangadjian ha ayat nasabbut yadtu. Biyaytaan kitaniyu sin Mahasuchi Mahatinggi, ha parman niya, والمؤمنون والمؤمنات. Hati niya, in bariman usug, iban sin manga sila bariman babai, in sila yan magtaymanghud. Dayn ha sabab yan, manga tuwan, hitaw taniyu pa jantung taniyu, bukuhun taniyu sin pamuku maugut. In kitaniyu tu ini mataud taymanghud natu'. Dayn ha panagnaan pa sin manusiya', amuin nahinang bariman, in sila tutuy langgung natu'. Tiyuwila' sin Allahu Ta'ala, ha parman niya, إنما المؤمنون إخوة. Sabunnal-bunnal tuud parman sin Mahasuchi, in manga sila bariman, usug iban babai, maglanggung. Manga tuwan, kagunahan sin masa ini mag-ingat in maglanggung. In kaingatan natu' da maglanggung, hangka ina', hangka ama'. Manga tuwan, ipangasubu natu', sarta' lawagun natu', sarta' nanamun natu', awn tuy langgung natu', nakauna dayn kātu'niyu. Yaun nagtatagad ha lawm sin kubul. Iban awn langgung natu', wala' na kitaniyu nagkita', piyabaytaan kitaniyu sin Allahu Ta'ala ha ayat ini. Sabarang sin bariman usug iban bariman babai, biyaytaan kitaniyu sin Tuhan maglanggung. Manga tuwan, in maglanggung, tiyuwila' dari kātu' sin Allahu Ta'ala in maglanggung. ينصر بعضهم بعضا. Subay nila awnun in pagtabang. Subay nila awnun in pagtabang, bukun na pagtabang alta'. Di' kagunahan in yadtu. Sa' pagtabang sin atay iban atay. Bang natu' di' pakahatihan in pagtabang sin atay iban atay, paglasa sin atay iban atay. Amu yan in maglanggung, Biyayta' sin Allahu Ta'ala maglanggung pag-iman. Bukun pagtabang sīn iban sīn. Pagtabang sin atay iban atay, atawa paglasa sin atay iban atay. Amu yan manga tuwan in subay kananaman natu' ha masa natu' ini. Bukun bungang kahuy in kiyananaman natu' masarap. Bungang kahuy dayn ha hula' Arab. Bungang kahuy dayn ha hula' Milikan, dayn ha hula' Jipun, dayn ha hula' Lannang. Sagawa' manga tuwan, ha wala' pa in bungang kahuy, subay nanamun natu'. Marayaw in katan nanamun, sagawa' nakabidda' in dayaw parasahan nanamun sin pagkasi-lasa sin jantung iban sin jantung. Amu ini in nalawa' sung na kalupahan, kahunitan na magpabalik in ummat ini sin paglasa ha atay iban atay. Paglasa da kuman tuwan ha patta', paglasa ha lupa. Dayn ha sabab yan pagkita' kaymu, biya' laung na handsome pa in tau yaun, malayngkan maumul na. Biya' laung na di' maghalin. Na bang awn na yan mu madtu hambuuk tau, bat awn na yan biya' tu hambuuk tau. Biya' kaw laung na handsome pa. Malayngkan maumul na kaw, kiyugan tuud. Awn isab hambuuk na yan bihadtu, yastulan. Na, di' magsali'-sali' in tau. Na manga tuwan, in kahalan sin manusiya' ha masa natu' ini, magkagunahan na parahan nabi sin Tuhan pa tiyap-tiyap kawman. Uy, mayta' yadtu? Sabab malaggu' na in problema. Upama kunu' tau malaas na in problema. Mayta', di' na mag-ingat in maglanggung. Dayn ha sabab yan kagunahan parahan nabi in tiyap-tiyap kawman, na ampa tuwan di' na manjari. Biyayta' na sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, hinapusan na in Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Iban misan parahan nabi, gam man magproblema, di' nila da pagkahagaran. Dayn ha sabab yadtu, manga taymanghud namu' ha agama Islam. Pagka way na nabi hipara sin Allahu Ta'ala ha ummat ini, na unu na in hinangun nila? In hinangun nila, subay nila pagkahagaran in sulat ini. Amu ini manga tuwan. Sulat ini amu in Qur'an. Mataud anak apu' natu' kiyakaru. Dum, magtūg mangalisag duwa. Magtumbuk, abi in laggu'. Kitaun niya in bagay niya, hula' Milikan. Kitaun niya in classmate niya, yadtu ha Siring Langit. Sa' wala' niya tuwan iyukab in sulat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kaniya. Kaingatan niya in langgung niya nakauna kaniya, yaun ha masa sin Adam. Kaingatan niya in langgung niya katan tiyap-tiyap tibayhuan kanabihan. In subay niya lasahun, misan way patta' kita' niya. Manga taymanghud namu' ha pag-agama. In dayaw sin pag-iman, bayta' duun, والمؤمنون والمؤمنات, in bariman usug iban sin bariman babai, magtabang-tiyabang. Sabab maglanggung sila. Unu in puunan sin pagtabang? Pagtabang sin atay iban atay. Biya' diin in dagbus sin pagtabang sin atay iban atay? Paglasa. In nagtiyaun tuwan hangkan nakapagtiyaun lasa. Na in lasa ha masa natu' ini lasa bayaran. In usug di' lumasa ha babai bang way bayad. In babai di' lumasa ha usug bang way bayad. Na in lasa kabayaan sin Allahu Ta'ala, lasa tungbas. Siya in magtungbas. Unu in ngan sin lasa yan? Lasa pag-ibadat. Dayn ha sabab yadtu, biyayta' sin Allahu Ta'ala kaibanan ayat, in lasa pag-ibadat da, lasa sin manga bariman. والمؤمنون والمؤمنات, in bariman usug iban bariman babai, Yadtu biyayta' ha ayat ha Suratul Baqarah, أشد حبا لله. Kugdan in lasa nila pa Tuhan. Mayta' yadtu? Sabab in lasa nila, lasa wala' piyabayaran. Wala' sila miyuhung bayad, ha lasa yaun pa hisiyu-siyu lasa nila. Dayn ha sabab yan in bariman, kugdan in lasa nila pa Tuhan, dagpak in lasa nila pa Tuhan, sabab in ngan sin paglasa nila, lasa ha lawm sin atay pagtag-ipun pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na in pangasubu tuwan, mayta' bariman in kimugdan paglasa? Mayta' bariman usug iban bariman babai in kimugdan in paglasa? In mapuas yadtu, kimugdan in lasa nila sagawa' bukun lasa pag-ibadat. Hangkan in bariman kimugdan in paglasa nila, sabab piyakay nila in upat parakala' paglasa. Napakay nila in upat ini. والذين آمنوا أشد حبا لله. In manga sila bariman, kimugdan in lasa nila pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dayn ha sabab yadtu manga tuwan, uuhun natu' in kabuhi' natu', mawn kitaniyu pa lasa piyakay sin manga bariman. Na in pangasubu, mayta' kimugdan in bariman naglasa, pa lasa kabayaan sin Allahu Ta'ala, upat in napakay nila. Hikaisa, اللسان الصادق. Di' sila magpuputing pa Tuhan nila. Na manga tuwan, in problema ha dunya bihaun, bukun sadja di katu', sa' problema sin dunya ha masa natu' ini, in nakalamud pagputing. Ayaw in ha masa natu' yaun, yadtu ha taasan natu', yadtu magtudlu' na in usug iban babai. Ikaw laung niya. Ikaw. Alupan sin mahadjanan. Na manga tuwan, in bariman hangkan kugdan in lasa nila pa Tuhan, لسان صادق. Wala' nakapamuting in dila' nila pa Tuhan nila. Way. Na bang in dila' sin tau yaun, wala' na nakakabtang, wala' nakakabtang puting pa hadarat sin Tuhan niya, damikkiyan, mara niya ra yadtu pa pagkahi niya. Na manga tuwan, kasusahan dakula' ha masa natu' ini kimugdan. Di' mahalulay sin manga sila nag-study pa kahula'-hulaan, pa manga university. Maghalulay sin problem. Gam mayan tuwan, timaud in problem. Mayta'? Wala' duun in puunan amuna in dayn ha Allahu Ta'ala. In piyakay sadja sin tau, tiyali' nila. Piyag-studyhan nila. Adapun in kabayaan sin Allahu Ta'ala, wala' nila pa napapakay. Na bihaun manga tuwan, pag-anaran natu' ha lawm bay. Pag-anaran natu' ha lawm upis. Pag-anaran natu' hawnu-hawnu pakaradjaan, in pagtabang sin atay iban atay. Lasa manga tuwan. Bukun lasa pabayaran. Biya' sin masa natu' ini. In agi sin ina', in agi sin ama', ayaw kaw magwi' mari, bang kaw bukun nagdara sin. Di' namu' kaw kakilahan, di' namu' kaw asipun, di' namu' kaw uyuman, bang way diyara mu. So lasa bayaran, in lasa kabayaan sin Allahu Ta'ala, bukun bayaran. Sagawa' tutungbasan lasa pagtag-ipun pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na in bariman hangkan kimugdan in paglasa nila pa Tuhan, iban bang kimugdan na in lasa pa Tuhan, kimugdan na pa katan-katan, sabab لسان صادق. In dila' niya, wala' nakapamuting pa Allah Ta'ala. Na, hikaruwa niya manga tuwan. Hangkan na bihadtu in dayaw niya, kimugdan in lasa niya. Hikaruwa, العقل السليم. Malanu' in akkal niya. Tuwan, in malanu', kagunahan natu' katan. Malanu' badju', kagunahan. Malanu' taumpa', kagunahan. Dayn ha sabab yan, awn bras sin ipun, awn bras sin taumpa'. Di' manjari in baras sin tau pa ipagbaras sin ipun. Magkangi', malamakat, di' lumanu. Sa' bang yan in baras sin tau ampa, baras da sin tau ampa. In baras sin ipun, baras da sin ipun, kugdan manga tuwan malanu. Dayn ha sabab yan, kimugdan in paglasa sin bariman, sabab karna' in akkal niya malanu. Manga tuwan, magkagunahan akkal malanu ha masa natu' ini. Bukun akkal liyanuan, sa' akkal malanu. Unu in hipaglanu dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na, ini katu', mayta' kimugdan in paglasa sin bariman. القلب الطاهر. In atay niya suchi. Way tuputan ha lawm sin atay niya iggil iban jangki. Biya' sin bay niya, bang awn basura, hīg niya dayn sin lawm bay niya. Way tuputan ha lawm bay niya basura. In atay sin tau bariman, suchi. Way tuputan takabbur. Way tuputan iggil. Way tuputan katantan. Urun ra in tumuput dayn duun. Amura ini pagsusuchi. Dayn ha sabab yan, kimugdan in lasa nila pa Tuhan. Pagka kimugdan in lasa nila pa Tuhan, way kasusahan sin atay nila, way problema sin akkal nila, way kasusahan sin susungun, way ra kabugaan sin susungun iban sin taykuran. Susungun way kabugaan. Mayta', awn mag-welcome kaniya. سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. Pagdatung mu, awn mag-welcome kaymu. Mayta' kaw welcome-un? Sabab malanu in atay. Malanu in akkal. In dila' damikkiyan. So, welcome-un kaw. Mayta' kaw welcome-un? Tau in mag-welcome kaymu. Nakura' sin tau in mag-welcome kaymu. Bukun. Amu in nakura' sin katan nakura'. Welcome-un kaw ha yan. Na manga tuwan, bang natu' kiyagausan, kuwan in manusiya' welcome-un sin nakura' niya, sin hisiyu-siyu tau niya, in pagdatung niya. Makakuyag landu'. Makakuyag landu', welcome-un kaw sin hadarat. Welcome-un kaw sin Mahasuchi Mahatinggi ha sabab sin lasa mu kaniya. سلام عليكم بما صبرتم, kasajahitraan kaniyu ha sabab sin kasabar niyu. In bariman usug iban bariman babai masabar. Ha sabab sin kasabar, way marugtul problema. Di' magproblema in kabtangan niya. Di' siya makakabtang pa mangi'. Di' siya makapikil pa mangi'. Way tataw-an pa mangi'. Dayn ha sabab yadtu, welcome-un siya ha hadarat. سلام عليكم بما صبرتم. Kasajahitraan kaniyu ha sabab sin in kamu malanu. فنعم عقبى الدار. Sarayaw-rayaw paghulaan. Amuna in tutungbasan kaniyu ha sabab sin kimugdan in paglasa niyu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awn kissa manga tuwan sin masa sin Rasul sallallahu alayhi wasallam ha Makkah. Labi 100 sin pagtutuhanan sin tau Makkah. Awn hambuuk, in tagna' sin patuhanan niya batu. Hinang niya, drawing niya batu. Pagpila tahun nakita' siya malingkat dayn sin Tuhan niya. Biyugit na in yadtu, awn laung na malingkat yadtu. Bihadtu tahun-tahun pindahan niya, magpi' siya sin Tuhan niya malingkat. Dimatung man in panawag-tawag sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. In panawag-tawag sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, أحد أحد, Tuhan tunggal, na-remind siya. Laung niya, aku ini tahun-tahun magpinda sin Tuhan. In panagnaan mangi' usug. Nakakita' na isab aku Tuhan marayaw usug. Nakakita' siya Tuhan babai. Pindahan niya na isab pa babai. In tagna' tuwan niya babai, maas-maas. Pagkita' niya awn didtu budjang-budjang, pindahan niya na isab. In katan-katan yadtu naig, ha sabab sin piyasampay sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, Tuhan tunggal. Amuan laung niya in subay bunnal. Dayn ha sabab yadtu manga tuwan. In tau kimugdan in lasa niya pa Tuhan, maka-recover siya bang awn kamalian niya. In wala' kimugdan in lasa pa Tuhan, sulang-saling in pikilan. Sulang-saling in akkal. Sulang-saling in suwara. Na bang nasulang-saling na in suwara, aturan niyu in masa natu' ini. Manga tuwan, in calamity kimugdan ha babaw sin gumi, bang nasipak in gumi, pagtabangan sin tau, dayaw in daan, bang nulubu in taytayan pagtabangan. Sa' in problema, in calamity kimugdan pa baran natu', way makatabang. Subay amu in baran natu'. Na unu yan? Na kadtu kunu' bang nasipak in akkal mu. Hisiyu in nakaingat nasipak in akkal mu? Ikaw ra. Na in problema tuwan, nasisipak in gumi, nasisipak in akkal sin tau. In gumi bang nasipak in daan, pagtabangan, bang natu' di' makaya ra di, tumawag in nakura' natu', paula' Jipun, na yan na. Tumawag paula' Milikan, yan na. Yan na in katan-katan, magdayaw sin kiyugdan sin typhoon. Na amu in baran sin tau kiyugdan sin typhoon in unu niya. Nasisipak in atay niya. Nasisipak in pikilan niya. Nasisipak in dila' niya. Biyadiin na yan. Manga tuwan, iman. In makapatibuuk han, amura in panawag-tawag sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. إلهكم إله واحد. In piyagtutuhanan niyu, iban sin nakauna dayn kātu'niyu, iban sin kami bihaun, Tuhan tunggal. Tuhan tunggal. Allah subhanahu wa ta'ala. إله واحد. هو الرحمن الرحيم. In siya yan. Bayng ulungun iban bayng ampunun. In tanda' sin in siya bayng ulungun, bayng ampunun, atud kaw pataas. Bang kaw di' pa kumugdan, atud kaw pa gumi. Bang kaw di' pa kumugdan umatud pa babaw sin gumi, atud in baran mu. Bang kaw di' pa kumugdan umatud sin baran mu, na wayruun na dugaing. Dayn ha sabab yan, manga tuwan, kagunahan natu' magtabang in atay iban atay. Na, ini kaupat. Hangkan in bariman kimugdan naglasa pa Allahu Ta'ala, nagbunga siya pa marayaw. In pitu anggawta' baran niya, mustaqim. Mabuntul in pitu anggawta' baran niya. Dayn ha sabab yadtu, biyayta' sin Allahu Ta'ala di ha ayat ini, والذين آمنوا أشد حبا لله. In bariman, dagpak kimugdan in lasa nila pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na bihaun ini manga tuwan, in maas biya' kātu'niyu, di' da numagpak in lasa sin anak kātu', bang bukun awn sīn, bang bukun awn dirihilan. Damikkiyan in kita isab, di' da numagpak in lasa ta ha anak apu', bang bukun dirihilan nila. Na in dirihilan sin Allahu Ta'ala kātu'. Dayn ha sabab yan, subay da kitaniyu mawn pa bayta' sin Allahu Ta'ala, in bariman usug, iban sin bariman babai, maglanggung, ubus na declare sin Allahu Ta'ala, sung kalupahan sin ummat ini. Langgung niya, hangka ina' hangka ama' sila kalupahan. Sabab piyabayaran na in paglasa. Langgung niya hangkatuhan sila kalupahan. Na ayaw natu' kalupahan, manga tuwan. Yari biyayta' ha ayat ini, ha Suratut Tawbah, ayat ka-71 pa ayat ka-72. والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض. Magtabang-tiyabang. ينصر بعضهم بعضا. Na laung mu, way sa ini katabang ku ini. Allah tuwan, way. Di' kaw manjari imiyan way. Awn sadja di' pagkawayhan in kawasa sin Allahu Ta'ala. Di' magkagutum in kawasa sin Allahu Ta'ala. In nagutum ini kitaniyu. Sa' bang kitaniyu duun da kabayaan sin Allahu Ta'ala, wayruun gutum. Mayta', biya' baytaan kitaniyu sin Allahu Ta'ala, di' kabusun pagkaun in gumi. Sa' lugay sin manusiya', in lasa nila nagtatagipun pa Allahu Ta'ala. Sa' lugay sin lasa nila di' pabayaran, di' gutumun in babaw sin gumi. Sa' lugay nila iyaagad in bayta' ini. المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا. In bariman hangkabaran. Biya' ini banus. Sakaula-ula hangkabaran. Sakaula-ula hangkabay. Sakaula-ula biya' bay. Mayta'? In tau maghinang bay, kapaglagi niya sambil lansang hangkainsi'. Na bang kaw naghinang bay hangkainsi' sadja, di' kaw makahinang bay. Bang kaw naghinang bay 5 insi' sadja, di' da kaw makahinang bay. Sa' tuwan, nakahinang kaw bay, yaun in lansang dakula', yaun in tiyuk dakula', yaun in tiyuk sibi'-sibi'. Bihan in papata, bihan in kahantang sin bariman usug iban sin bariman babai, nakapagtabang in dakula' iban sin sibi'-sibi', nakapagtabang in nagkita' iban way, nakapaglasa in katan-katan. يشد بعضه بعضا. Napakusug sin dakula' in sibi'-sibi'. Napakusug sin sibi'-sibi' in dakula'. Bihan manga tuwan. يشد بعضه بعضا. Magganap-giyanap. Sabab awn mataud in rijiki' niya. Awn nakalabi in ingat niya. Awn tiyu'-tiyu' in ingat niya. Na ha hisiyu in gumanap kaniya, amu in yadtu nakatau. Na bang in paglasa yan bihun, kiyahunitan kita. Sa' bang in paglasa yan pagtag-ipun pa Allahu Ta'ala, amuna in kimugdan ha Rasul sallallahu alayhi wasallam, ha Muhajirin iban Ansar. In paglasa nila way bayad. Sa' paglasa, pagtag-ipun pa Allahu Ta'ala. Sambil pa adlaw ini, naghahampit kitaniyu sin karayawan nila. Na, unu pa in sumunud pa ayat? والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض. Kakasi-lasa, nagtatabang, friendly sila. Maas bata'. Na, unu pa in hinang nila? يأمرون بالمعروف. Na, nistap in pagdaak pa hinang marayaw. In panghati natu' in mangdaak sadja marayaw guru, nagkukuppiya, pungutan. Katan kitaniyu subay magdaak pa hinang marayaw. يأمرون بالمعروف, magdaak sila pa marayaw, amu in biyayta' sin Tuhan marayaw, bukun amu in biyayta' ku iban sin sila marayaw. Sabab bang biyayta' sin tau marayaw, awn yan harap kaniya. Awn hinangun niya private para kaniya. Sa' bang biyayta' sin Allahu Ta'ala marayaw, nara in katan. Nara in langgung niya dayn ha masa sin Adam sambil pa masa ini. Langgung niya buhi', langgung niya nawapat, langgung niya nasakit, katan nara bang in daakan niya dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. يأمرون بالمعروف, non-stop. يأمرون بالمعروف, mangdaak pa hinang marayaw. In puntukan niya, الإيمان بالله, pag-iman. Sabab in nakulang ha masa natu' ini, pag-iman. Mabaya' in tau taga iman, way hinang. Na pagmastal kaw kunu', ubus na kaw nagmastal. Pangadji' mu mastal, sa' di' kaw mag-apply mastal. Awn kiyalagihan ha. Atawa magmastal kaw isab, sin wala' kaw nakapangadji' mastal. Iban na uniform mu mastal, iban na ID mu mastal. Di' na kumugdan. Taymanghud da bariman. Ubus na in katan, biyayta' sin Allahu Ta'ala, di ha sulat niya ini. Amuin ini, 3,000. 114 sura, yari na katan, in manual sin kabuhi' taniyu. Dum iban sila. Na. يأمرون بالمعروف, unu in hinang sin pagkuwan nila yan, puas sin nasabbut ta yadtu, magdaak pa hinang marayaw. Mayta' yadtu magdaak pa hinang marayaw, sabab awn nakaingat, awn wala' nakaingat. Mayta' yadtu magdaak pa padang marayaw? Sabab awn kiyalupahan, awn wala' nalupa. So, in nalupa patumtumun sin wala' nalulupa. Dayn ha sabab yan in pakayun natu', magpatumtum, magwasihat, magtaabbit, tiyaabbit. Amu yan manga tuwan. Na, يأمرون بالمعروف, mangdaak pa hinang marayaw, unu in hukuman niya? Wajib. وينهون عن المنكر. Iban bang kaw nangdaak na pa hinang marayaw, baytai isab siya dayn ha hinang mangi'. Langa siya dayn ha hinang mangi'. So, in hukuman sin duwa, mangdaak pa hinang marayaw wajib, manglang pa hinang mangi', wajib siya karuwa. Amu yan in hinang sin bariman sarum sadlaw. Magpabayad siya han, way. In yan, hangkan way bayad, sabab daakan kaniya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. Unu in nakauna, paglasa, pagtabang ha lawm sin atay. So, awn kapitalasan ha lawm. Na bang kaw nagmastal, bukun kaw mastal, ampa kaw simud pa lawm, nagmula na kaw. Bang kaw simud pa pag-uubatan, sin bukun kaw duktur, nagbadju' kaw duktur, nagsasalay na kaw sin sakaula-ula duktur, pagsud mu madtu, nagmula kaw. Biya' da han manga tuwan, di' manjari pindahan in kabayaan sin Allahu Ta'ala, ha daakan niya, iban ha liyangan niya. يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. Magdaak pa hinang marayaw, non-stop. Iban manglang ha hinang mangi', non-stop. So, way mag-agad in duwa ini, di' manjari mabutas. Na, unu pa in sumunud? ويقيمون الصلاة. Iban tumunay sin sambahayang. Tumunay hitindug dum adlaw. In katan ibadat, awn makaminsan hangkapitu. Sagawa' tuwan in sambahayang, subay hitindug dum adlaw. Dayn ha sabab yadtu in magsasambahayang, biyayta' sin Allahu Ta'ala kaibanan ayat, إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. Sabunnal-bunnal tuud in sambahayang kimugdan ha kabayaan sin Tuhan, ma-stop na in duwa mangi'. Di' kagausan sin parinta, istapun, misan pa biya' diin in laggu' sin pamarinta, sin pamarinta in duwa ini. Sabab tumapuk da in tau. Na, unu tuwan, in maka-stop han sambahayang. Dayn ha sabab yan, hipapatindug tuud sin Allahu Ta'ala in sambahayang. Na in nagsambahayang, kitaniyu sadja ini, ummat sadja sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, ummat hawlihan, katan sin manusiya'. Daraak sin Allahu Ta'ala nagsambahayang. Bat bang wala' kiyaragdagan in sambahayang, kayman sambahayang, in katu'. Misan sadja in limba ini, biya' naglimba hud in tau. Malayngkan in sambahayang ini, bang kimugdan in sambahayang ini, ma-stop niya na in duwa, di' kagausan sin United Nations stopun. Pagpara siya forces, di' kagausan. Unu yan? تنهى عن الفحشاء. Ma-stop na in fahsha'. In fahsha', parakala' sin usug iban babai. Magtataud ha masa natu' ini. Magguguwa'. In nakauna sipuk-sipuk pa. In bihaun katampalan na manga tuwan. Sa' matampal, ma-stop siya sin sambahayang. Bang in sambahayang yan, sambahayang sin bariman. Bang in sambahayang yan, sambahayang biyaksa in atay niya, ha nasabbut taniyu. Na, تنهى, mapupu' na in maksiyat ha sabab sin pagsambahayang. Na, siyabbut sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, kaibanan hadith. الصلاة عماد الدين. In agama, biyayta' katu', in sambahayang ini, hag mahugut sin pag-agama. Na bang kaw tuwan wala' nagsambahayang, tumtumun natu' in bay way hag, di' kapagulaan. Floating. Pagbay kaw ha dagat, pa way hag, mula na kaw. Na, in sambahayang tuwan, hag mahugut sin agama. Dayn ha sabab yan in way sambahayang, aturan in kahalan niya. Biya' sin hangin. In hangin, dahun pauyu-pauyu, in karahun-kahuyan, in unu-unu. Ampa in bariman, matulid in atay niya, matulid in katantan, nangangarap pa hadarat sin Mahasuchi Mahatinggi. Dayn ha sabab yan, in sipat sin manga bariman, in bunga sin hinang nila, pagsambahayang. يقيمون الصلاة. Titindug in sambahayang. In dayaw sin sambahayang, تنهى عن الفحشاء والمنكر. Ma-stop na in fahsya. In fahsya, balikan natu', biya' sin sakaula-ula amu in jimajatu ha masa natu' ini. Usug, maibug ha babai. Babai, maibug ha usug. Biya' mag-ibug na sadja in hinang. Pag-ubus lain in pag-ibug. Awn pa yan, manga sipuk-sipuk. Na in kita, in pag-ibug ha aturan. Mag-negotiate. In tumpukan dayn ha usug iban babai. Bihaun tuwan ay mag-negotiate. Mag-negotiate, magtumbuk sadja. In usug, bang matug, good night laung niya. In babai, bang matug, good night da. Na, ay kaw na tuwan. Pag-ubus sin good night yan, unu na in kabtangan? Na manga tuwan, in bariman, duun sila kabayaan sin Allahu Ta'ala. يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة. Iban timutunay sila. Dimirihil sila sin jakat, bang miyabut na in kabayaan sin Allahu Ta'ala. So, in maksud yadtu, nag-uusaha sila. Ampa sila makarihil jakat. Ampa sila makapagsarakka. Ampa sila makapagmura biya' sin masa natu' ini. Ay, nag-uusaha kataw-taymanghuran natu', yari nagpara hipagmura. Na bang yadtu way nag-usaha, unu in kaparaan mari? Dayn ha sabab yan, in nag-uusaha iban sin way nakapagmura. Mayta', in taga-usaha nakapara, in way usaha, misan na kuman duwaa, nakapagmura da siya. Biya'. ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة. Unu pa manga tuwan? ويطيعون الله. Malayngkan in puunan sin ayat yadtu, bang mu bichara, pagtaat na sa yadtu. Sa' mayta' biyaytaan para hindi, wala' nasasat in pagtaat nila. Wala' nasasat in paglasa nila. Wala' nasasat in pagtaymanghud nila. Wala' nasasat sin saytan in pagsambahayang nila. Wala' nasasat sin saytan in pagmura nila ha alta' nila. ويطيعون الله, nagtataat sila pa Allahu Ta'ala. Kabayaan sin Tuhan in iyagad nila, way kabayaan nila iyagad nila. Katan pakaradjaan nakauna. ويطيعون الله ورسوله, iban piyagtataatan nila in Nabi nila. Sabab amu yan in diyaak sin Rasul, sin Allahu Ta'ala, kahinapusan. Na manga tuwan, awn biyayta' sin Nabi kabtangan, dumatung in kahinaan, in kabinsanaan ha ummat ini. Bang hinangun sin ummat ini in kabtangan ini. Bang manukna' na in ummat ini sin ummat nakauna. Bang mag-criticize na in ummat ha ulihan ini sin pag-ibadat sin ummat nakauna. Amu in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam iban sin sahabat niya, bang yadtu criticize natu' na amu in kitaniyu sin way pangabut-ngabut natu' kanila, sin sila yadtu in kurik in hinang nila, kumangi'. حلت عليهم الدمار. Dagpakan sila sin kasusahan, way makasulub sin kasusahan, bang bukun da sila magbing pa kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yari na tuwan, kiyamiwan na in ummat ini. Suknaan nila na in nakauna. Na, unu pa in biyayta'? ويطيعون الله ورسوله. Piyagtaatan nila in Tuhan. Way kabayaan nila liyamud nila pag-iman. Way kabayaan nila liyamud nila pagtawhid, pagkasi-lasa. Kabayaan katan sin Allahu Ta'ala. ورسوله, iban sin piyasampay kanila sin junjungan nila, piyagtaatan nila. Na, unu in resulta? سيرحمهم الله. In sila yan. Sung da anugharaan sin Allahu Ta'ala lasa. Na in kaniya piyagbicharahan lasa. سيرحمهم الله, sila yan in kalasahan sin Allahu Ta'ala. Dayn di ha dunya sambil pa adlaw akhirat. سيرحمهم الله. Kalasahan sila. Na manga tuwan, in Allahu Ta'ala bang ulungun katu', bang lasahun katu', kitaniyu ra kuman in biyahun, prubun natu' in kitaniyu malasa pa Tuhan. Awn hipag-prove natu', awn, jukup-jukupan kitaniyu. Na, hisiyu-siyu in makahinang ha biya' yadtu, kalasahan siya sin Allahu Ta'ala. Unu pa in bayta' ha susungun sin ayat? إن الله عزيز حكيم. Sabunnal-bunnal tuud in Allahu Ta'ala Aziz. Makagaus. In kitaniyu way gaus natu'. In Allahu Ta'ala mangdaraug, di' pagdaugun. In kitaniyu, bang kitaniyu duun na kabayaan sin Allahu Ta'ala, makusug. Mangdaraug, di' pagdaugun. Mayta' nagkalu, naghiluhala'. Dakula' in problema, dakula' in hiluhala'. Sabab in saytan, di' mabaya' in bariman katungbasan sin Tuhan in hinang niya. Katan hinang sin bariman, yaun istapun sin saytan, apaan? Unu in hinangun niya, يرغبهم في الدنيا. Pakuyagun niya sin parakala' dunya. ويزين لهم, iban pakuyagun pa, palingkatun pa. Bang yadtu kuyag sadja magkaig da, ampa yan palingkatun pa. Na dayn ha sabab yan, in bariman di' makakahadtu. In bariman in piyagkakahagaran niya, amu in lingkat biyayta' sin Allahu Ta'ala. Ampa in lingkat, piyangari-ngarihan sin saytan, iban sin manusiya' yari ha babaw sin gumi. Way na pag-study niya, in yan laung niya bukun amu. Sakali biya' tuud pag-studyhan marayaw sin tau. Na, إن الله عزيز, in Allahu Ta'ala makawasa, mangdaraug, di' pagdaugun. Hakim, iban in sara' niya bukun piyagpasusa katu', bukun piyagpabugat sin pikilan ta, bukun hipaghiluhala' di ha babaw sin gumi. Bukun laung mu mabugat in sara' sin Tuhan, di' ku makaya. Biyutangan kita sin Allahu Ta'ala sara' protection katu'. In sara' sin Allahu Ta'ala wayruun duun mabugat, magaan katan. In tanda' niya, tiyuwila' niya kaibanan ayat, ما جعل عليكم في الدين من حرج. Wala' in Allahu Ta'ala naghinang sara' hikabugat sin pikilan ta. Hikabugat ha akkal ta, hikabugat sin pitu anggawta' baran ta. Sagawa' tuwan, in sara' biyutang sin Allahu Ta'ala, لمصلحتك ولمصلحة الجميع, hikasannyang sin katan, hikagaan sin katan-katan, hikarayaw kaniya di ha babaw sin gumi. Na mura-murahan manga tuwan, hipanginduwaa natu' pa Allahu Ta'ala. Bang man kitaniyu ha jumlahan sin manga nasabbut yadtu. Ha jumlahan sin bariman, biyayta' sin Allahu Ta'ala ha ayat ini, na mura-murahan, panginduwaa sin kitaniyu, uuhun natu' in akkal natu', uuhun natu' in atay natu', uuhun natu' in kabuhi' natu', sabab in susungun natu' parakala' dakula', hukuman ha hadarat sin Allahu Ta'ala, in hukuman di ha dunya ini pagkatangkisan, hisiyu-siyu maingat magda'wa, sa' in hukuman ha hadarat sin Allahu Ta'ala, na mahunit tangkisan, in makatangkis dayn. Amura in manga sila nasabbut, miyagad sin kabayaan sin Allahu Ta'ala, manga taymanghud namu', na didtu na sadja, miyabut na in waktu, tiyarihil kamu, labi na lisag 8, na mura-murahan, in manga kamaumaasan namu', pananggungan namu', dimurungug, insya Allah subhanahu wa ta'ala, na hipanginduwaa natu', bang mayan kitaniyu makadawhat sin manga sipat sin manga bariman, nagkakasi-lasa di ha babaw sin gumi, amu in lasa pagtag-ipun pa Allahu Ta'ala, didtu na sadja, na ini, biya' na sin agi sin amu magulang namu', taymanghud namu' yadtu. Dum ini sadja, na pagdum kunsum dum, maistapi namu' in pagwasiyat dayn di, karna' sin awn biya' manga ini jimatu, na awn na biya' maistapi namu' in pagwasiyat natu' dayn di. Na mura-murahan, salam duwaa namu' pa manga kamaasan namu', kataymanghud namu', timataynghug. نسأل الله سبحانه وتعالى التوفيق والسداد، وأن يجعلنا من الفائزين والمقبولين في الدنيا والآخرة. والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah. Yadtu na in pangadjian laung ta kiyari katu' sin guru natu' kalasahan. Sarayaw-rayaw pangadjian, amu in paglanu' sin pangatayan sin kitaniyu katan, ampa subay tuud lanuan wayruun dapat. Sabab in ini pangatayan laung ta wayruun maglanu' kaniya, nakulangan. Bihan. Iban hipu' sin kaput. Sagnat madtu mari, sagnat madtu bihan. Patuu pa lawa, pataas pa baba'. Bihadtu. Sabab na, labi-labi na in pangatayan, jantung sin kita ini, na di' sa ini tuwan maghundung, naghihibal-hibal hadja, nagpipinda-pinda hadja. Kan nangiyanan siya, qalb. Hati niya di' siya magtutug dayn ha amu in biyutangan niya. Bihan. Awn hadja pindahan tiyap-tiyap pa ini, tiyu'-tiyu' hadja dayn ha manga jaman, waktu. Mapinda siya in kahalan niya. Na, sabab yadtu, in manga bariman, amu in tiyutuyuan nila, di' pahibalun duun ha amu in kabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala supaya tutug in katan amal ibadat, miyamatuk pa amu in daakan sin Tuhan Rabbul Alamin. Amu yadtu na, biya' na sin agi, in kami, magmaap kamu, bukun namu' biya' manga ini piyagtuuran, sumagawa' piyangayu' namu' ha waktu ini, bang man hadja matalus in programa natu' sin amu in dum ini, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu in pag-live, na manjari ha kunsum yadtu laung ta, puas namu' hadja ini, insya Allah, ini patay in amu in channel sin kitaniyu, hati niya mabuhi' magbalik, insya Allah Ta'ala, ha adlaw Albaa, pitsa 18, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sarta' magpahati da isab kami, bang mapaamuhun in amu in bulan ini, kahinapusan sin kontrak sin kami ha ini Sky Cable, bihan. Hati niya, timubtub in kontrak namu' 1 tahun. Sa' kaula-ula ini programa sin kitaniyu, miyabut na kitaniyu 1 tahun, alhamdulillah, dimagan in programa sin kitaniyu dayn ha panagnaan, didtu pa kami ha Hansipak yadtu, sampay nakakari kami pa lugal ini, hati niya dimagan na siya 1 tahun, alhamdulillah. Na in biya' manga ini biyubuut sin kami, ha amu in bukun sadja ha bihaini, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bang biya' manga mataud in tumabang, bukun sadja in kakitaan niyu bat karna' amu in bihaini, laung ta kikita' kami, sumagawa' ini sampay laung ta amu in ini ha radio, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sarta' awn da isab hipahati ku, nagbabanu-banu, amu in kaluma awn ha ini programa sin ini Nidaul Islam, amu in laung ta ini karungugan pakagimba-gimbahan in suwara dayn di ha ini katantan. Insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalu di' na lumugay in yadtu, amu in ICOM. Insya Allah Ta'ala. Na manjari in amu in ICOM laung ta, kalu karungugan pa kapupuan. Madtu pa Lupa' Sug yadtu sampay pa lawm sin gulangan niya, makarungug bihan sin amu in pangadjian dayn di ha ini Nidaul Islam, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu yadtu laung ta. Damikkiyan in radio, pa amu in pakahula-hulaan, insya Allah Ta'ala. Kalu-kalu hirul katu'taniyu sin Tuhan Rabbul Alamin. Na in yadtu mangayu' kami kaniyu amu in miki lamud ha duwaa niyu, insya Allah Ta'ala. Bang mayan yadtu makbulun sin Tuhan Rabbul Alamin in nangan-nangan sin kami katan. Karna' na in kitaniyu ini nag-amal. Bukun sadja-sadja kami ini biya' manga nag-amal. Sampay kamu amu in timabang kamu yan, na sibu' da in tutungbasan dihil sin Allah Subhanahu wa Ta'ala katu'taniyu katan, insya Allah Ta'ala. Hibalik ku pa guru natu' kalasahan, amu in magkhatam sin pangadjian natu' dum yan, sarta' mura-murahan laung ta maabut in pitsa 18 yadtu, maukab natu' na magbalik, insya Allah Ta'ala. فليتفضل شيخ. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم ربنا نسألك العافية والمعافاة في الدين والدنيا والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم ربنا نسألك لسانا ذاكرا وقلبا خاشعا ورزقا واسعا وعملا طيبا مقبولا يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا نسألك رزقا حلالا طيبا مباركا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أدخلنا الجنة مع الأبرار. يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على خير خلقك نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.